Aphu ta ave penang yo. Accident lata nangkek lam lam det ano la yo, lata lo, ladak ta lo. Harlong long si tong long pu ma. Rak ajat elo yo. Tu bang e tung gari lo. Masi hai hem chedam supo pulo. Subscribe tha de. To hapu dengu na yo ho. Opa. To, to. Nangkeng bang. Hu, pu dah. Mala do ni hapu. Directly bo hai thor thor ko. Nangdun po mo si. Koson ma kedo me. Oh. Kedo me bang, koson asat ma kedo me. Hala pula tu ni dak kita dulu. Okay. A few moments later. Kolha, hala Arleng Thak a, Teron hem he. Dak ke bang puja lo bu. 1 week later. To nangthan pare rong sa. Pini ve dak neli mekar ahem, mate dak neli don neli rap, neli ong ahem, be ahem. Daksi ajo si, mate Chonglong Kuru, Chongman Kuru. Wasi si, neli neli ong tu, karbum siar phi si pen, dak ningkan sek pen ephong, alanglitum kardom mate karkli. Lapen labangso kardom karkli abangke lapulo. Ahokpet abangke singjam mate livoi litoi, pokso pokang kedo aphan sekai titi. Labangso ase abang. Lapen ke arong tin ke ave labangso ase. Bonsita rong barim mate rongsopi arong along abangke dosi ke-ong. Labangso ase abang. Labangso ase abangke rongphu rongleng kangthin puta dolo. Avur akrem lapen ako ahut Karbi atum keplang ahut keso ke-un-e lapen avur pen kachepajok aphansi labangso ase keklemklem. Pen halaso ahut pen phisar phusar pen nangthun dokok ma. Pini arni anta Karbi prai rong barim arong ke labangso rongleng kangthin pu ase do. Chonglong Kuru, Chongman Kuru pu ase. Labangso ase abangke ningkreng ahut rong ke rong op ahutsi keklem ponpon. Lapen adon tin abang ta non ason charkli rep rong ke aphrang aphrang ke charkli rep titi. Lason thakthak si nungve ajo abangke dak nelitum neli mekar ahem, mate dak be ahem, neli don neli rap ahem, alanglitum ta ningkan sek pen ephong chikhi ponlo. Labangso kachikhi along ke nungve alanglitum kasiksakji pu kethang ta ave. Akan abang parvi, ta parvi par-e ke dolo to, labang. Te chidip chinap si ilitum kelang nai. Chidip chinap pute akaheno do chetong nangkok ta thek. Bonsita nonve abang lason abang ke ave. Mepik puta mepar pusi pubomji. Ba henopik puta heno pusi pubomji. Anta meno mena pu alam abang. Lasi nonve abang pan heno varedet. Lasi alanglitum ta nonve pen ke Chonglong Guru Chongman Kru Arnam aphan athok ajir pi-et aphi pen ke, rong asar ahin pen ning theponlo, mate Arnam aphan neli alanglitum aphan kesuk kedo-an, ke-un-e kedo-an ta saiponpo pusi neli ahin pen ta choningri dunlo. 1 week later. Aphu ta ave, penang yo, dana to. Accident la ta, na kek lam lam det anlo, la yo, la ta lo, ladak ta lo. Harlong long si tong long pu ma. Avedetlo. Yo. La ta avedetlo, chinghang daklo ta. Lake, chinghang dak anlo. Avelo. Early the next morning. So, okay, don to. Hai de ho, angton han ta. Lapen abang he. Lapen abang family. Non abang ke, hala, ha Grace along an he, dampo. Pu ya lo, parnisi agari thon thon damlo, amatsi halaso ahut abang ke, kopine agari nanglangpidet lang, fast pu ya le, amatsi non abang e dampo pu ya lo, ma atuve phone kurilo, henolo pu ya lo, ane selamledet si melo pu ya lo laso gari abang he, amatsi 14, 15 thousand nang do, amatsi selamlelo pu ya lo, ne ning matha abang ta he. Amatsi hem asor abang ta pulo, o selam nanglo pulo, o, tangte selam nanglo, la-an ador so pulo tangte pu ya lo he. La hem ik akleng si accident lo, anut kaprek ta lilo. Lapen pi apotsi laso arui malom ke a video abang vanvedetlo ma pulo tangte hem a condition hedi a problem thepik an. Mo la ephrang nangpaklang ponbompo he, mane nanglitum aphan ta he. Parnisi malom pen ta si charkli jo lapu ha gari ta accident det amatsi he. Non abang e ako agari chingthum abo pulo. Yo, pu abang lo pulo tangte mo he la agari van aphan he. La lo, laso ruset abang e nangkok lokpo. Atumi diksi thondap agari abang e amatsi ha ne bong aphan si hangpon-i pu. Okay, don atum te non abang e ha Grace along an lomso bak damrai lang de ho, agari chingthum ampo, hem nangbikokpo. To te. Okay, don atum. De non abang ne bong ta vang-etlo. Lapen non abang dampo pulo. Mo laso gari pen lo. Mane nangrak chokpo. Cholo. Langkok. Dah. A few moments later. So, okay, don atum, ante non abang ke rak ejat-etlo yo. Pu abang e tung gari lo. Amatsi ha hem chedamthupo pulo non abang ke. A lot of boring math later. Oh, so, hello family, angton aphan ta he. Pini ajo ke me kardom de ho, pajirlo. Lapen amo ha Satgang pen he, hala gari accident. Agari apor vanlo jatlo, non abang ke hem nangchele ejat-et, an chu ejat-et, non abang ke pu ho. Sangpo pulo, emek kejangpo pu ya abang lo. Amatsi mo ako apor mesen ahut he. Ako chetongthubom he. Non next vlogs along abang e, kopilo, Happy New Year ta nanglepo bon he, di. Lelu. Lapen advance pen he, angton aphan ta Happy New Year de ho, family. Lapen non abang ke netum abang e jo me he, me adung si chinghip angsese lo jo, kangsam onglo. Ne pini narlo si ni ta arve jangje chot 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 lo, mane arni ke sopu yat abang e cheta avedet khangjang lo. Lasi he family, mane neli nangchiningri dun kangtung abang e, please pen Arnam ahirjume nanghangpi dun ra, jo ako koson ma pu ho. La bike heno dak lo mati, la heno lo, heno lo, aja seta e-ok apran abang nangpamesenji aphan he di, Arnam ahirjume nanghangpi un ta di. Lapen abang ke, Hala inut subscriber abang nangpulo, hala asok apuru kekim achek ko-an lo kecho pu. Vai hadak sok puru kim achek ko-an lo yang te cho. Hala ne-ong aphan arjudun mana. Phas ko itum thung. Pung 10 ali pung 11. Itum kethum. 100 bak. 100 bak ke nang bo, lasi to, lasi question abang nangpi-etlo mati, answer abang nangpi-etlo mati di. Lasi nangkarjudun he mane. Oh. 100 he di. 100 do pu. La-an lo. Emethang achek ne dokok pu ni si lo. Don atum lata bang achek le thumam ning puson te hedi avelo. Poisa dampikpo lapen. Pai ta avelo lapen hem ta avepinlo. Okay, don atum ajo ke mede ho angton aphanta. Good night. Love you, family.